Hello guys, khaklayo norok jotono kaham kurung tong na hinay. Hingkay ang tini norok bay kisah malainya bayo kongray rokuman tongkha. Hingkay ang basajung no Guwahati tlang pro kisah jaga bidu tisay tuman tongo. Obono punung na bagoy ang say jogoy tongo tam hingkay ba edit khlai jagyang tongkha aproni. Hingkay tabo kay edit khlai ya norok no punuk sinay. Khaklayo norok jotono hamjaga no hinay ang support khlaibai no hinay ang sungna naitongni ang video no soyakari. Guwahati thanani salsani sikang dino जों parao thangmani hingkay muyarok phaitubna hinoi tai guria mairum rokbo kisa phoranjak sogui tubphaina hinoi tai an bukrajak bukrano bo nogya balukha tai bon bagoi chana mani rokbo tlangui thangmani hingkay ang osrapsa no tongkha hingkayno ang bolongo ma thangka muya phainani bangoi hingkay muya phaiya konai helebuya konai tei phika ang tai bisikhon to tongmaliya a jagao karon phungai khebo ang tesayango Guwahati thana hingkay richum rok dajagya hingkay salthaya chini sikang जों sokpagya nahla busuk nokha naithokung tongkha amtui hinui ang kisa video tisaina rokha. 2000 years later. Umong hingkay 10 din phungo ang aichuk basawai no samung khlai paibekha karon hingkay chini phungni flight जों thangui kana nango hinui tai ani bwsai no cha rok khani baya kanai जों ongkhorka. Tabo hingkay जों airport o phai sokpaikha karon phungo asiri siri aswk gari jamung yani bagoi जों daikti no sokpaikha. Tabo hingkay जों bisingo habka tai chini checking rok khlaibaima pore onek time tongkhu hinui जों achuklai oro naisingui tonglaikha. Tabo hingkay जों flight bising phai sokpaikha tai janjani sito जों achuklaikha.
hingka hingke जों Guwahati phai sok paikha tei chini bag rok naharna bagui naisinglai tongo जों oro tabo hingke जों bag rok naharbaima pore hingke gari rok boi जों thang tongo tei जों video rok bo besi khlai manliya je satung usuk tungmano hi ang kha khlaiya kintu oro belai kheno tungo bag rok bo samle maya rok ongoi tongkha oboni bagui ang video kaham ke khlai manliya norok ano nakari rili phunukna muchungba ang joto phunugui manliya tabo जों Tripura bobono thangui tongo gari kawui nai tongdi norok choya koroi ani video. Tabo hingka hingke जों Tripura bobono phai sok paika hingke puilano जों chabi naharbaima pore hingka hingke जों chini room bo thanglai tongo satung bo tungsukha tei tui bo kangkha mai bo khuika hingke room bo thangui nai fresh khlaiui akonoi ani bwsaino saka thani tola ni dogano thangui chama manui kisa nahar phaidi hinui tarpore dogano kunphano kwrwi bo cake rok toboi phaika cake rok chabaima pore hingka kisa rest khlaika tini bagui amsungno hambai an video nai tongma bagui je an channel o kwtalung tongnai rok norok ano subscribe khlai di comment khlai di share khlai di like khlai di tai support khlai di ano norok support baisi ani phanungnani tei kha khlaio je nong bagui ang tebo video kaham dai manano hinui tini bagui amsungno hambai.